Den 28 Oktober hate mer hei schonn een 13 Mesure-Package ofstëmme geloss anhand vun enger Motioun, fir eben u sech d'Schoul an d'Schoulhalen op d'Corona-Zäiten unzepassen, well mer definitiv, an dat beweist sech jo awer ëmmer, gesot hunn, de Virus ass iwwerall an de Virus ass och an der Schoul a mer mussen an der Schoul och alles maachen, fir d'Infektiounsketten ze einzedämmen oder ze briechen. An duerfir hate mer ebe wéi gesot e ganz Koup Mesurë virgestallt. An ech wëll hokt an deem Kontext nach eng Kéier 4 Motiounen erabréngen, well mer gären hätten, datt mer e kohärent Konzept hunn an der Schoul, am formalen an och am non-formale Beräich, an datt mer gären hätten, datt de Minister déi Zäit elo virun der Chrëschtvakanz notzt, fir dat auszeschaffen. An dofir hunn ech eng éischt Motioun, wou mer nach eng Kéier froen, fir Loftreiniger zur Verfügung ze stelle fir d'Lycéeën, fir d'Gemengen, fir d'Grondschoul. Och nach eng Kéier eng Motioun, fir sougenannten CO2-Ampelen zur Verfügung ze stellen. Déi lescht Kéier war den Här Minister an och d'Majoritéit nit domatter averstanen. Ech hunn iwwer de Radio gelauschtert an do war de Minister ni méi esou ganz ofgeneigt. Duerfir gëtt se jo dann dës Kéier vläicht gestëmmt. Dann eng drëtt Motioun, wou mer wierklech froen, fir e kohärent Konzept tëschent dem formalen an non-formale Beräich auszeschaffen. Et ass, an der Schoule gëtt alles gemeet, fir d'Kanner ze trennen an de Klassen, an dann ass et nit logesch, wa se mëttes an der Maison relais erëm vermëscht ginn. Also do e kohärent Konzept ausschaffen an dann och den der Maison relais dat noutwendegt Personal zur Verfügung ze stellen. An eng lescht Motioun, well mer fest dovunner iwwerzeegt sinn, datt et op den Enseignant ukënnt beim Schoulhalen an eng qualitativ gutt Ausbildung héngt eben och vun der Ausbildung, vun de Kompetenze vum Enseignant of. An dofir solle mer alles maachen, fir esou vill wéi méiglech ausgebiltent Personal an de Schoulen ze hunn. An dofir hu mer eng lescht Motioun, wou mer den Här Minister froen, fir eng Lëscht opzestellen mat deene Projeten, wou en Enseignant détachéiert sënn, a mat deene Projeten, déi eventuell elo kënne gestoppt ginn, fir déi Enseignanten da fräizestellen, fir datt se während der Covid-Zäit kënnen am Enseignement selwer tätig sënn, well aussergewéinlech Zäiten erförderen aussergewéinlech Moyenen. Ech soen lech Merci. Merci villmools, Madame Hansen. Da kéime mer.